Viva le pèp ! Ala nou la, nou lé zordi le randévou avèk Ti Daniel Fonnkèr. Korèk sa, pir lokal isi, Ti Daniel Fonnkèr. É zordi nou lé trè fièr d'èt la avèk li pou prézant Yéva le pèp, son promié expo solo. Agard, agard partou koman i lé. Bon, touzour an plis, nou vé tout suit avèk le frèr. Fé pété. Alor le frèr, sa va bien ? Lé magnifik. Ou lé an form ? Ah, té, ou lé an top la ? An form, kan sa mi sra an form, Pascal. Korèk. Donk ton expo i komans zordi é i sava ziska ousa ? Konbien d'tan pou domoun konèt ? Bin, agard, i komans zordi. Oui. É i déroul su 3 moi, donk li va fini le 30 novanm. Super. Voilà. É la, é le, 3 moi. Ousa i lé, lé zafèr ? Bin, lé zafèr, sé à la Table d'Emma, restaurant à la Table d'Emma, à Saint-Gilles-des-Hauts. Voilà. Saint-Gilles-des-Hauts, lé zami, zot la vi, in. Tout suit, dan la zone de randévou. Vien zot, ou na, voilà, donk zordi, la fé 2 moi, 3 moi. 3 moi. Solman, atann pa 30 novanm pou dir sa, in. Non. Agard dopi bonèr é pas le mésaz, lé zami. Bon, mon frèr, ti késtion té vé poz aou, mé mi pans ke tout le moun isi i vé konèt in pé lartis Ti Daniel Fonnkèr. Koman ou la komans sa, zistoir la, ton ar pou pinn la ? Koman sa la pasé ? Koman ou la komans sa ? Di anou sa, nou ékout aou. Bin, zistoir la, la komans trè pti, trè jenn. Donk, anou, kom nou té avé pa télé la kaz, donk nou té lir in ta bann désiné, bann Zembla, Zagor, Hakim, et cetera. Donk, sèt inivèr la, in not sivilizasion, dot manièr viv, et cetera. Donk, mi té la atir mon kiriozité la dsi. É donk, mi di koman, bin, banna i gingn fé sa, donk, amoin osi ma éséy fé. Donk, pou éséy fé, i fo rokopié. Donk, mi fé lé zafèr, rokopié, rokopié, rokopié. Épi, a in moman doné, a fors rokopié, bin, té pi bezoin d'afèr. Ou té di amoin fé in sheval, mi té fé in sheval. Té di amoin fé in poul, mi té fé in poul. Té di amoin fé in afèr. Donk, t'avé dé zotomatism déza dedan. Épi, si mon shemin, bin, la kontinié koman mèm, ziska bann liv la, bann liv an koulèr la, la sorti, bann Strange. Bann de Marvel, koi. Bann Marvel, linivèr de Marvel. Bann boug an kolan, i vol, i lèv, i lèv bann, la, la, moin. Épi, té mont le kor imin, lanatomi, et cetera, la pèrspèktiv, tousa. Oui, parske avan, bann ti liv an blan, sa, tout an noir é blan. Oui, tout an noir é blan. Tout an noir é blan, mi rapèl, in ta lavé sa zot kaz. Oui, oui, oui. Té look sa, bann zané la. É apré, kan la ni Marvel, sé la, la révèy, la, bonpé de koulèr an o, bonpé de form. Ah oui, le koté koulèr de la shoz, la révéyé, é la, ma di, bin, désiné, sé bien, mé ranpli alé de koulèr osi, sé myé. I donn in koté vivan é i mèt lé zafèr an égzèrg, koi. Apré, an fin de kont, ladan, bin, kèl le promié ti zafèr ou la fé, ke domoun la komans romarké, é voilà, sé pa ou la fé in afèr, soi lékol ou dot plas, mé sa, domoun la komans romark out talan. Amoin, mi néna in marmay dan la kour, koi, in marmay la kour, mi té kolèz Bernita, zis atèr la. A in moman doné, té avé in problèm lo kar. É lo kar té bondé, té avé in ta d'afèr, té avé poin la plas pou marmay, tousala. Donk, sa la été apèl amoin, le mésaz. Donk, moin la désid fé in ti kart, koman, zis pou di le rèktèr ke nou lé dakor avèk son kozé dan télé. Épi, moin la fé sa, in ti kart, reprézant in ti shofèr a koté, bann marmay i kri, lé bondé, lo kar lé an flam, ma mèt sa an plas, épi moin la anvoy ali sa. Épi mi té fini oubli sa, moin. Sé monsieur le directeur ? Non, le rèktèr. Le rèktèr de, dan tan la, alor. Le rèktèr de La Rényon a lépok. Mi té avé koi ? Mi té avé 15, 16 an a lépok. Ouais. Waouh. É donk, in zédi, li la ni, mi té an klas, li la rant dan la klas, li di, « Je vais voir monsieur Tréguier Daniel. » Mi di, « Tonton, koman la fé ankor ? » Parske a lépok, ou té fé in afèr, bann gran boug, koman té vien oir aou la ? Bin oui. Té pou gingn lo kou. Ou di, sé in problèm ki ékri, in. Ay, ay, ay. É bin non. É bin, li té trè toushé de sak le mésaz moin la anvoyé pou li. Oui. É té reflèt bien sak li lavé di. É pou rékonpans amoin, li la invit amoin lisé Plato Kayou, lisé otèlié Plato Kayou. É bin, nou la diskit de tousa sur in bon repa. É li la sort amoin bone kontiniasion. É sé la ke, bin, ma di, té, néna in zafèr pou fé, non. Té, bin, mésyé rèktèr dan tan la, bin, mèrsi bokou. Mèrsi ali, ke pa koman li té apèl, mé sé bann domoun ki la komans rekonèt out travay, voilà, la mèt in ti pé la limièr dési. Ke ou lavé kékshoz a fèr dan se domèn-la, alor. Voilà. Épi la kontinié osi, bin, apré le kolèz, ma parti lisé profésionèl Edmond Albius au Port. É la, mon prof, té avé 2 zèr désin d'ar dedan, dan mon kirsis. Ma fé in bak pro bureautique. É donk, navé dé zèr désin d'ar dedan. É mon prof désin d'ar de lékol, sété mésyé Patrick Roy. Patrick, si tu nous écoutes, mèrsi. Big up, mésyé Patrick, hein. Bravo. É ali, li la di koman té, anon mèt in afèr ansanm. Li la vi sak mi fé, é le ti nivo ke mi té avé a lépok, li la di koman, zistoman, nou nora bann marmay konm ou dan lil pou mont lékol dé Beaux-Arts. Lékol dé Beaux-Arts, a lépok, navé pa lékol dé Beaux-Arts konm nou fé. Sété o kréyon, sété par le boisé, et cetera, et cetera. Donk, bin, apré mon bak, parske té falé le nivo bak pou aksèd lé zafèr. Donk apré mon bak pro, bin, ma la désid de lans amoin dan sèt mi yèm, dan sèt mi té vé fé. Mé a lépok, lé Beaux-Arts té pa konsidéré konm in métié vréman. Tu vois, sété, sé in pé konm la mizik, voilà, in trik de saltinbank, mal vi dan la famiy, et cetera, et cetera. Bon, ma kontinié kanmèm. Ma kontinié mon ti lansé. Donk apré, la, sa sété la prépa dé Beaux-Arts. Apré, ma parti an Frans. Donk, ma pa fé lé Beaux-Arts propreman di, parske té tro skolèr pou moin, on va dir, a reprann bann kour, ou alé, ou alé. Ma pas le konkour d'antré pou rant o Gobelin. A Paris, boulevard Saint-Marcel. É o Gobelin, sé lékol dé Beaux-Arts laba, ou non ? Ah, sé in nivo odsi, sé in nivo sipérièr, karéman. Ah oui, sé lékol de limazri. Lé Gobelin, laba, ou aprann désin animé, ou aprann fé la foto. É moin, konm mi té yèm désiné, bin, mi té fé mon bann pèrsonaz té i viv, té i bouz. É ke ou té avé kart solid, donk ou té pé fé dot zafèr. Kréé lé zafèr. Voilà. Vive le peuple ! Vive le peuple !